Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, today we are going to complete story Overcoat. Please continue from page number 89 and see the translation, Urdu translation of this chapter. In a short while, quite a large crowd had collected. थोड़ी ही देर में एक हजूम इकट्ठा हो गया. A traffic inspector on his motorbike stopped. मोटरसाइकिल पर सवार ट्रैफिक का एक इंस्पेक्टर आकर रुका. The young man was badly hurt. नौजवान आदमी बुरी तरह ज़ख्मी हुआ था. There was a lot of blood about. इधर उधर उसका काफ़ी खून बिखरा पड़ा था. And he was in a very precarious state. और वो बहुत बुरी तशवीशनाक हालत में था. A car was stopped. एक कार रोकी गई. And he was loaded into it. और उसे इस पर सवार किया गया. And taken to a nearby hospital. और नज़दीकी हस्पताल ले जाया गया. When they reached there, जब वो वहाँ पहुँचे, he was just alive. तो वो ज़िंदा था. ये इनकी जो सिर्फ उसमें इनकी थोड़ी ज़िंदगी अभी उसकी नज़र आ रही थी उसमें. On duty that night in the casualty department were assistant surgeon Khan and two young nurses. उस रात कैजुअलिटी डिपार्टमेंट होता है शुबह हादसात में असिस्टेंट सर्जन खान और दो नौजवान नर्सें ड्यूटी पर थीं. शहनाज एंड गिल. उन नर्सेस के नाम शहनाज और गिल जो थी ड्यूटी पर थी. ही वॉज स्टिल वेयरिंग हिज ब्राउन ओवरकोट. नौजवान अभी तक अपना खाकी ओवरकोट पहने हुए था. एंड द सिल्क स्कार्फ और रेशमी मफलर. इनके नौजवान जो था अभी तक अपना खाकी ओवरकोट और रेशमी मफलर पहने हुआ था. देयर वर लार्ज स्टेन्स ऑफ ब्लड ऑल ओवर हिज क्लॉथ्स. उसके तमाम कपड़ों पर खून के बड़े बड़े धब्बे थे. समवन हैड आउट ऑफ सिंपैथी प्लेस्ड द यंग मैन्स ग्रीन फेल्ट हैट ऑन हिज चेस्ट. किसी ने हमदर्दी से उस नौजवान का सब हैट उसके सीने पर रख दिया था. ऑन हिज हेड सो दैट इट शुड नॉट बी लॉस्ट. ताकि वो हैट जो है कि गुम ना हो जाए. सीम्स क्वाइट वेल टू डू. नर्स शहनाज सेड टू नर्स गिल. नर्स शहनाज ने नर्स गिल से कहा कि काफ़ी अमीर दिखाई देता है. टू विच शी रिप्लाइड इन अ लोअर टोन. और उसने उसकी जवाब का आहिस्तगी में जवाब दिया. ऑल टॉक्ड अप फॉर सैटरडे नाइट. पुअर चैप बेचारा गरीब जो है. ऑल टॉक्ड अप फॉर सैटरडे नाइट के टॉक्ड अप तो वो बन ठन कर निकला हुआ है. उसने कहा बेचारा आदमी हफ्ते की रात के लिए बन ठन कर निकला हुआ है. डिड दे कैच द ड्राइवर. क्या उन्होंने ड्राइवर को पकड़ लिया है. नो ही गॉट अवे. नहीं वो भाग गया. वॉट अ पिटी. कितने अफसोस की बात है. इन द ऑपरेटिंग थिएटर द असिस्टेंट सर्जन एंड द टू नर्सिस विद देयर फेसिस concealed behind masks were attending the young man. Only their eyes were visible. ऑपरेशन थिएटर में असिस्टेंट सर्जन और दो नर्सें जिन्होंने अपने चेहरे नकाब से छुपाए हुए थे नौजवान आदमी को देख रहे थे और सिर्फ उनकी आंखें नज़र आ रही थीं. देयर आइज वर विजिबल. ही वॉज लाइंग ऑन अ वाइट मार्बल टेबल. वो एक सफ़ेद संगमरमर की मेज़ पर लेटा हुआ था. यानी कि वो जो ओवरकोट पहने हुए जो आदमी था जिसका एक्सीडेंट हुआ था. हिज हेयर वो स्टिल स्मूथ अगेंस्ट हिज टेम्पल्स. उसके बाल अभी भी उसकी कनपटियों के साथ स्मूथ थे. इनके उसके साथ से हमवार थे. द स्ट्रॉन्ग सेंटेड ऑयल विद विच ही हैड ब्रश्ड इट अर्लियर दैट इवनिंग स्टिल गेव आउट अ फेंट ऑडर. तेज़ खुशबूदार तेल जो उसने उसी शाम को लगाया था अभी भी उसकी हल्की खुशबू जो थी वो दे रहा था. अभी भी हल्की खुशबू दे रहा था. ऑडर होता है खुशबू जो उसकी स्मेल थी. हिज क्लॉथ्स वर नाउ बीइंग टेकन ऑफ. अब उसके कपड़े जो थे वो उतारे जा रहे थे. द फर्स्ट टू बी रिमूव्ड वॉज द वाइट सिल्क स्कार्फ. और सबसे पहला जो इनके उसके ड्रेस में से जो चीज़ शुरू की उन्होंने वो उस रेशमी मफलर उतारा गया. Beneath the scarf there was neither a tie nor a collar nor even a shirt. मफलर के नीचे ना तो कोई टाई थी और ना ही कॉलर. हत्ता के कमीज़ भी उसने नहीं पहनी हुई थी. When the overcoat was removed
جب اس کا اوور کوٹ اتارا گیا اٹ واز فاؤنڈ تو یہ معلوم ہوا دیٹ دا ینگ مین واز ویئرنگ انڈر نیتھ اونلی این اولڈ کاٹن سویٹر وچ واز آل ان ہولس. تو معلوم ہوا کہ نوجوان آدمی نے نیچے ایک پرانا کاٹن سویٹر سوتی سویٹر پہنا ہوا تھا جس میں سوراخ تھے. تھرو دیز ہولس ان سوراخوں میں سے ون کوڈ سی دا ڈرٹی ویسٹ وچ واز ان این ایون ورس اسٹیٹ دین دا سویٹر. ان سوراخوں میں سے نیچے ایک اس نے گندی بنیان دیکھی جا سکتی تھی جس کی حالت سویٹر سے بھی زیادہ خراب تھی. لیئرس آف ڈرٹ کورڈ ہز باڈی. میل کی تہوں نے اس کے جسم کو ڈھانپا ہوا تھا. ہی کوڈ ناٹ ہیو ہیڈ اے باتھ فار ایٹ لیسٹ 2 months. اور وہ کم از کم 2 مہینے سے نہایا نہیں ہوا تھا. اونلی دا اپر پارٹ آف ہز نیک واز کلین. صرف اس کی گردن کا اوپر والا حصہ صاف تھا. اینڈ ویل پاؤڈرڈ اور اچھی طرح پاؤڈر لگا ہوا تھا. دا شوز اینڈ دا ساکس ناؤ کیم آف. اب اس کے جوتے اور اس کی جرابیں جو تھیں وہ اتاری گئیں. which were found in the various pockets. The shoes were old but brightly polished. جوتے اس کے پرانے تھے لیکن چمکدار سلیقے سے پالش کیے گئے تھے. As to the socks, جہاں تک جرابوں کی بات تھی, کلر اینڈ پیٹرن, رنگ اور نمونے کے لحاظ سے the one was quite different from the other. تو ایک جراب جو تھی دوسری سے بالکل مختلف تھی. There were holes at the heels. ایڑیوں پر سوراخ تھے. And where the flesh showed through the holes, اور یہاں سوراخوں سے گوشت نظر آ رہا تھا. It was grimed with dirt. یہ میل سے بھرا ہوا تھا. He was by now dead. اب تک وہ مر چکا تھا. And his lifeless body, اور اس کا بے جان جسم, lay on the white marble slab. سفید سنگ مرمر کی سل پر پڑا ہوا تھا. The following were the few things. درج ذیل کچھ چیزیں تھیں which were found in the various pockets of his overcoat, جو کہ اس کے اوور کوٹ کی مختلف جیبوں میں پائی گئیں. A small black comb, ایک چھوٹی کالی کنگھی. A handkerchief, ایک رومال. 6 annas and a few pies, 6 آنے اور چند پیسے. A half smoked cigarette, ایک آدھ جلا ہوا آدھ پیا ہوا سگریٹ. A little diary in which the names and addresses of a few people were noted, جس میں چند لوگوں کے نام اور پتے درج تھے. A list of gramophone records, اور گراموفون کے ریکارڈوں کی ایک فہرست تھی. And a few handbills, اور کچھ چند اشتہارات تھے which distributors had thrust upon him during his evening promenade, جو کہ بانٹنے والوں نے شام کی وہ سیر کے دوران اس کی طرف اسے تھما دیے تھے. Alas, his little cane, افسوس اس کی چھوٹی چھڑی, which was perhaps lost at the time of the accident, جو کہ غالباً حادثے کے وقت کہیں کھو گئی تھی, was not included in the list. وہ اس فہرست میں شامل نہیں تھی. Okay, dear students, now please look at page 91 about the author. Ghulam Abbas was born in 1909. He got associated with the radio and also worked for the BBC in London for several years. He earned a lasting reputation as a short story writer. He died of heart attack in November 1982. Okay, now the theme of this story. The story is about a young man. یہ ایک نوجوان کی کہانی ہے. Who conceals his poverty by dint of his overcoat, جو اپنے اوور کوٹ میں اپنی غربت کو چھپاتا ہے. By wearing his overcoat, he seems to be a respectable young man going out on the mall on Saturday evening. ان کے اوور کوٹ پہن کر وہ ایک باعزت آدمی معلوم ہوتا ہے جو کہ ہفتے کی شام کو مال روڈ پر سیر کر رہا ہوتا ہے. بٹ وین ہی از crushed by a truck, لیکن جب ایک ٹرک جو ہے اس کو رونتا ہوا گزر جاتا ہے. اینڈ ڈائز ان دا ہاسپٹل, اور وہ ہسپتال میں اس نوجوان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دا ڈاکٹر اینڈ دا نرسز کم ٹو نو, ڈاکٹر اور نرسز جو ہوتے ہیں ان کو وہ پہچانتے ہیں.
वॉट अ डेस्टिट्यूट ही वॉज, कि वो कितना गरीब था, यानी कि किस कदर पॉवर्टी में ज़िंदगी गुजार रहा था। हाँ जी, अब आप इसके वर्ड मीनिंग नोट्स आपकी बुक में पेज 91 पे जो एक्सरसाइज से पहले है वो आप नोट करें। रीडिंग नोट्स। स्लीक, स्मूथ एंड ग्लॉसी, इनके जो मुलायम और चमकदार होते हैं। आइसी गस्ट, बाइटिंग कोल्ड पफ्स ऑफ विंड, शदीद जो ठंड होती है उसके लिए। एम्बलिंग होते हैं मूव विद जेंटल गेट, चहलकदमी करना जो होता है। प्रोमिनेट, प्लेयर वॉक, ये भी उसके लिए सैर के लिए जो चहलकदमी के लिए आता है। डैंडी, फैशनेबल। प्रोफ्लिगेट, रेकलेसली एक्स्ट्रावेजेंट। लेपल्स, पार्ट ऑफ ईदर साइड ऑफ कोट, जो कॉलर होते हैं उसके। वेल क्रीस्ड, वेल आयरन, यानी अच्छी उसकी इस्त्री से तय बनी हुई थी। माइट, वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट। कनोसर, एक्सपर्ट, माहिर, जो वन हु कैन अप्रिशिएट। एमिएबली, रिस्पेक्टफुली। थिन डाउन, कम हो चुका था, बिकेम लेस। टॉग्ड, ड्रेस्ड, ड्रेस गारमेंट, जो उसने लिबास के लिए इस्तेमाल होता है। ओके, नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 1. Choose the correct answer. What was the color of the overcoat of the young man? It was brown. B option is correct. What happened when the evening advanced? The cold became more intense. B option is correct. What was the condition of the overcoat which the young man was wearing? It was old. It was not new, it was old. And number 4, when the young man visited the music shop, what did he find? What did he find there? When the young man visited the music shop, what did he find? There were musical instruments in the shop. Okay, number 5 is when the young man died in the hospital after the accident, what amount of money was discovered on him? इनके उसके पास से उसकी डेथ के बाद कितनी रकम जो थी वो मिली थी? It was just only 6 annas and a few pies. B option is correct. What were the names of the 2 nurses who were on duty in the hospital? B option is Shahnaz and Gil. What was the owner of the shop wearing on his head? Silk turban, रेशमी पगड़ी पहनी हुई थी उसने. After accident, when the driver sped away, what were the words which were uttered by the passers-by? Catch him, stop him, sorry. So B option is correct. After the accident, what was the state of the young man? He was in a very precarious state. Precarious, बड़ी नाजुक हालत उसकी थी. Number 10, after the accident, what was the first thing removed from the body of the young man? कि सबसे पहले उसकी बॉडी से क्या चीज़ हटाई गई थी? It was white silk scarf. C option is correct. Okay, now students, please look at question number 2 at page 93. It is answer the following short questions. Question number 1 is, what was the color of the overcoat of the young man? नौजवान ने जो overcoat पहना हुआ था उसका रंग कैसा था? The young man was wearing a coat. Its color was brown. He had also fastened a cream colored half open rose in one of its buttonholes. Question number 2. What did the young man look like? नौजवान कैसा दिखाई देता था? उसकी यानी appearance कैसी थी? इसमें आप इसका आंसर लिखेंगे. He had sleek shiny hair, sideburns and thin moustache. He had fixed a half-open rose on the buttonhole of his overcoat. He had wrapped a silk scarf around his neck. He was wearing a flat hat on his head. He had a stick in his hand. Question number 3. Why had the people come out on the mall road? लोग mall road पर क्यों निकल आए थे? The people had come out on the mall road to have fun. They were enjoying themselves in hotels, restaurants, cafes and snake bars. Some of them were merely looking at colorful lights.
Question number 4. What were the people who came on the mall road wearing? इनके लोगों ने क्या पहना हुआ था? Most of the people were wearing overcoats. These coats were of many kinds. Some were wearing coats made of astrakhan, and some were wearing rough coats of milky khaki color. Question number 5 is, why was the cat shivering? The cat was shivering with cold. It rubbed against the young man's legs and mewed. The young man patted it and kissed its fur. He felt pity for it. Why did the driver of the truck speed away after the accident? When the driver heard the shriek of the young man, he slowed his truck down. इनकी थोड़ी देर के लिए उसने स्पीड कम की, बट रियलाइजिंग दैट समथिंग सीरियस हैज़ हैपेंड ही sped it up and vanished in the dark. Question number 7 is, who took the young man to the hospital? नौजवान को अस्पताल कौन लेके गया? The young man was badly hurt. He was bleeding profusely. There could be seen big spots of blood on the road. The passers-by stopped a car and took him to the nearby hospital. Question number 8 is, what kind of music was being played in one of the restaurants? इनके रेस्टोरेंट्स में एक में किस किस्म की मौसीकी चल रही थी? An orchestra was being played in one of the restaurants. People were enjoying the fine tunes. Even those standing outside seemed to enjoy the music, though it was of foreign type. ओके स्टूडेंट्स, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स थे, और इसके बाद नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड नहीं है. ओके थैंक्स. आपने इस चैप्टर की ट्रांसलेशन आप प्रिपेयर करेंगे, ट्रांसलेशन फ्रॉम इंग्लिश इनटू उर्दू, and synonyms of this chapter, and also short question answers of this chapter. Thanks students.